Ntawm no yog xyoo 2018, kuv yuav tau tshaj rau Hmoob vim Hmoob sib cav cai tsis yeej tsis swb li. Vim yog Hmoob hauv qab ntuj khwb no cov nyiam nyiam ua teb chaws kom mloog cov lus no txhob chim thiab txhob ntxub, vim tias yuav tau hloov siab. Tsis yog kuv yuav xav los cem sawv daws, saum ub feeb los cov lus no puag thaum xyoo 1986 nrad los lawm na. Mas hais rau peb Hmoob thoob plaws qab ntuj, hnub no thiaj li hnov sawv daws sib cav hauv telephone los xov tooj, mas muab tshaj tawm rau sawv daws mloog. Saum ub feeb los hais tias kom nej cim tseg thaum ub nyob rau Looj Ceeb, sawv daws ua nom ua tswv, muab hnub qub ntau ntau rau sawv daws yog Vaj Pov muab coj mus chob hnub qub rau cov txheeb cov ze, cov kwv cov tij. Nim no tsuav yog ntse zog paub qab hau zog ces muab hnub qub rau sawv daws coj mus chob, ib txhia chob Looj Ceeb, ib txhia chob rau nruab liaj nruab teb. Ces zaum no thiaj ua Looj Ceeb thiaj tsis tiav ces thiaj li nim no tawg teb tawg chaw raws li hais los mus rau sab nim no dej hiav txwv sab ntuj tim ub lawm. Kom nej Hmoob thoob plaws qab ntuj no nej mloog yog yuav rov los yog pab twg nej cim yog los ua teb ua chaw, nqa mab sua tus ntaub tus ntawv los ua teb ua chaw, thiab nqa mab sua txoj cai los ua teb ua chaw, thiab nrog mab sua tuav tes, thiab koom roj ncauj lug uas yuav los ua teb ua chaw. Mas pab ntawd nej txhob koom thiab nej txhob nkag na, ua tuag tag los tsis muaj tus txhawb tus tsa nej tus xeeb plig kom rov mus thawj thiab, thiab tsis muaj tus yuav tsa tus hwj chim kom sawv, mas yim ua yim tuag coob tuag tsis muaj nqis rau daim av na. Ho nej mloog yog pab twg mus tim ub los es nqa tus ntawv soob lwj rov qab los ua teb ua chaw los yog tus ntawv Hmoob, tus ntawv phaj hauj. Tsis tas li ntawd nqa tus chij Hmoob rov qab los, thiab tsis tas li ntawd nqa Hmoob txoj cai rov los rau Hmoob, thiab tsis tas li ntawd nqa txoj cai txhua hauv lub qab ntuj khwb no koom txoj cai, tau lawv txoj cai los ua teb ua chaw los rhawv kab rhawv kev muaj chaw mus rau Hmoob. Mas pab no mas los ua thiaj ciaj sia, mas thiaj muaj cov thwj tim los mus txhawb los mus poog, mas pab no thiaj li ua tsov ua rog thiaj tsis tshua tuag, thiaj muaj yeej, thiab tus twg tau tas sim neej los yuav raug riam raug phom los yuav tau xa tus xeeb plig mus thawj thiab, tsis zoo li thaum nyob Looj Ceeb lawm no na. Mas tsis tshua raug riam raug phom, yog pab no, pab no mas ua muaj hwj chim sawv Yawm Saub txib tus ntawd los ua mas thiaj tiav. Kom sawv daws txhob sib cav sib ceg sib nthe, mas kom sawv daws mloog zoo tom ntej no pem Moo Xeem Moo Xeeb pem, pem av peb ceg hauv dej Nab Khoos, mas cov Saub yuav sawv los coob coob ob peb qho los ob peb lub teb chaws los mas sawv daws yuav sib txeeb hwj chim. Mas hais rau nej, thaum nyob Looj Ceeb sib txeeb hnub qub, tom ntej no Moo Xeem av peb ceg ntawd sawv daws yuav sib txeeb hwj chim Saub na. Tab sis tus tseem ntuj feeb los tus no yim ua yim muaj, yim ua yim leej, yim ua yim poog coob, yim ua yim sawv, yim ua yim ruaj ntseg, ua neeg tsis tshua tuag. Ho sawv daws sib txeeb rau lub sij hawm ntawd yog leej twg yog tus cuav mas txog thaum kawg Yawm Saub muab laug sab mas pab ntawd thiab tus neeg ntawd mas yuav txaj muag rau ib zej tsoom Hmoob sawv daws txhua tus, tus me nyuam yaus paub qab mus ti nkaus rau tus laus hwj txwv ntev ib dos na. Mas tus neeg ntawd nws yuav txaj muag mas nws yuav nraim tsis tau ntsej muag rau daim av tom ntej no Yawm Saub lim ib theem ntawd thiab os. Mas kom hais rau nej cov tsab ntse os, nim no cov muaj li xeeb tswv yim zoo kom tsis txhob los sib txeeb. Tus twg txawj lawm sawv daws mus poog mus hwm tus ntawd thiaj li ciaj neeg thiaj ciaj haiv. Tsis tas li ntawd, leej twg yog tus tseem cag lawm tsis txhob mus rhuav, kom sawv daws cia li poog li hwm xwb ces nej thiaj tseej neeg. Ho yog 100 leej hwm es ib tug tuaj rhuav ces nej txhob tos lawm na. Peb yuav tau qhau tus neeg phem ntawd kom nws ntog mus peb thiaj ciaj neeg no. Tsis tas li ntawd hais ib nqi, Vaj Pov cov qub neeg thaum ub, nim no ib txhia cov uas zoo zoo coj ncaj nws tuag lawm tag, tshuav tus puav phem phem tau tuag lawv qab rau lub zwj ceeb thaum 2005 ntawd mus txog rau 2018 no, cov no yog cov neeg phem tuag tag, Vaj Pov cov koom luaib na. Mas tam sim no hais rau nej paub os, cov nyob tim Meskas los tawv dawb, nim no hla dej sab tid, Yawm Saub feeb los hais tias cov tsis tau tuag no cov neeg ntawd siab phem tshaj plaws no na. Mas Yawm Saub thiaj cia nws txoj sia nyob mas kom nws raug txim, kom nws laus nws tuag txom nyem thiab kom nws ua tsis sawv thiab kom nws txaj muag rau ntiaj teb, kom neeg muab nws rhuav nws lub ntsej muag no poob tsim no na, kom nws tuag txom nyem qhov Hmoob rhuav nws no na. Mas nws coj tsis ncaj nws siab phem mas thiaj cia nws txoj sia nyob ntev no na, kom nej mloog zoo. Mas nws raug tus hlob tus yau tsawm nws lub pob ntseg mas ntim tsis tas mas nws tshuav txim ntuj, kom nws tuag los tuag txom nyem no na. Cov tam sim no tseem muaj txoj sia nyob rau sab ntuj tim ub tim nej na, ho thiab cov nyob rau sab no qee leej qee tus tseem tshuav tej tus los laus tsis tau tuag cov no, Cia li zoo nkaus lub niag qe cia li qaug na, cov nyob sab tim no na, hais rau nej paub. Mas tsis txhob cia siab hais tias cov muaj txoj sia no yog neeg zoo os, cov ntawd ntuj muab rau txim os, kom ntiaj teb neeg no tshum nws lub qhov muag, tshum nws pob ntseg, kom nws pov khawv nws thiaj paub hais tias thaum nws txoj kev lim hiam thaum ub nyob Looj Ceeb zoo cas na, nws tsis lub Hmoob na, nws muab mab sua los ua niam ua txiv, nws muab Hmoob tso rov qab sib tawm xwb na. Kom nej mloog zoo cov lus no tsis txhob sib thuam sib rhuav. Tom ntej no peb tau sib hlub os, nej thiaj tsheej neeg os, tshuav txiv ntsais muag no, cov ntsej muag uas lim hiam koom laib koom phaj no tuag tag ces nej ces yeej xwb los mas. Yog tsis muaj li kuv hais nej muab kuv hlais daig daig lam ntsev mas Hmoob. Kuv tsis hais lus dag na, cov lus no nej coj mus rau nej lub siab na, nej tsis txhob muab pov tseg os. Yog leej twg pov tseg tus ntawd yog neeg phem neeg tsis ncaj. Leej twg coj ncaj khaws cov lus no mus siv na, xav ua teb ua chaw na, thov zam txim lus nyaum heev xaus li no.